Ассаламу Ӏалайкум. Маршалла ду телехьовсархошка. Тахана юха хӀокху студехь гулделла вай. ТӀаккха тахана къамел литература декъехь хир ду. ТӀаккха со Джунаидов Аюб ву, Нажи-Юьртан кӀоштарчу ТӀурдиг-ОтарӀ юьртара ву со. ТӀаккха сан дуьнен тӀе валар ГӀиргӀазойн махкарчу Чаовай олуш йолчу Шахтхой посёлкехь нисделла, кхо-биъ бутт болуш, тӀаккха сайн доьзал цӀа богӀуш, цаьрца махка цӀа вар а хилла сан. ТӀаккха ТӀурдиг-ОтарӀехь ишкол а яьккхина, цул тӀаьхьа Нохч-ГӀалгӀайн пачхьалкхан университетан филологический факультетехь къоман отделенехь дешна ас. Цхьацца ишколан белхаш а бина, кхечу-кхечахь телевиденехь а, тӀаккха нохчийн меттан институтехь а белхаш бар нисделла сан. Даима ас болх беш болчу некъа тӀехь йоза-дешар, литература, искусство, тӀаккха нохчийн мотт, цуьнан Ӏилма дийцаш нисделла сан. ТӀаккха иштта тахана нохчийн меттан институтехь балхахь ву со, мотт толлуш, шен меттан тӀехь болх беш къахьоьгуш ду тхо. Ткъа нохчийн мотт безаш, нохчийн меттан йоза дезаш волу стаг даима оцу тӀегӀерташ хуьлу. ТӀаккха дуьнене хьежар а, тӀаккха дуьнене, ша дуьненах лаьцна еш йолу ойланаш, шен воккхавер а, шен эшамаш а, дерриге а дийца лууш волу стаг йозанашка волу. Ткъа аса дукхах долчу декъехь прозехь язйо, сан арайолу киншканаш дукхах хьолахь прозехь ю. ТӀаккха бакъ ду, шен дахаран некъа тӀехь, шен уьйрашца, марзонашца, тӀаккха вай халкъо бина историн некъ а, тӀаккха хийцалуш долу заманаш, Ӏалам, уьш дерриге а дийца стага шен-шен чемаш, шен-шен ойланаш кхоллало. ТӀаккха и тайпа ойланаш еш волу стаг поэзи тӀе кхевда. Цуьнан кийрахь самайолу и поэзи. ТӀаккха цундела цхьацца поэтический могӀанаш яздина ас. Церах ас юкъахь билгалдаккха суна луъун дерг нохчийн маттах лаьцна цхьа поэма ю ас яздина, «Нохчийн маттах, нохчийн маттахь» аьлла. ТӀаккха иза оцу нохчийн маттах, цуьнан мехаллех, тӀаккха цуьнан сийлаллех, цуьнан дозаллех ойланаш ю ас оцу тӀехь йинарш. Даймохк, нана, нохчийн мотт бохуш баккхий кхетамаш бу уьш. Даймохк бохка йиш яц, нана йицъян йиш яц. Ткъа и шиъ шиъ а даздеш, и шиъ сий а сийлалле хьалаойуш берг нохчийн мотт бу. Ненан сий дайинчо нохчийн меттан а сий дойур ду, дола дан деза цуьнах, цуьнан ала лаьа суна. Иштта оцу ойланаш тӀехь кхоллаелла поэма ю хӀара, ас шуна цхьацца могӀанаш хӀокху тӀера хӀинца довзуьйтур ду. ТӀаккха хӀокхунна юьхь дӀайолочу хенахь цхьа юкъара хьесапехь, къоман мотт хӀун ю, и къоман мотт стенна оьшу, хӀун ду цуьнан маьӀна бохуш тӀера дӀадолийра ас хӀара. Азаллехь халкъашна совгӀаташ яздеш, хьаьстина вай Дала хийланна дог. Нохчийн мотт белла цо динна къам даздеш, хастам беш боккху вай хӀора а ког. Вай са ду нохчийн мотт хӀаваах доьӀуш, дуьненан дозалла, дахаран зовкх. Синпха а беттало цуьнга ладоьгӀуш, хьаналчу новкъахь цо гӀиттайо шовкъ. Дукха ду къаьмнаш а, меттанаш шорта, хӀораммо шечунна даьккхина варкъ. Нохчийн мотт вайнехан жовхӀар ду коьрта, цхьаъ хилла ирсе ду и безна халкъ. Белар, белхар девзина цунна. Даим цо ишттаниг собар ца лов. Тешнабехк, ямартло хьарам ду цунна, гергарло хьоьху цо, емал до дов. Курачу аьрзунах хьийза и ломахь, Гадаев ойланийн дог цӀена теш. Бека и Ӏумар пондар озах, Валид мерзех шен аз тар а деш. Ӏимрана жовхӀарех кхуллу шен илли, нохчийн кӀант цӀе лело хилла и хьакъ. Замано хан херцарх лелош шен хӀилла, илланчас ца дицдо ша везна халкъ. Иштта оцу кепара вай халкъан юкъара бевллачу Ӏилманчех а, тӀаккха искусство декъехь гӀарабевллачу нехан, литературехь гӀарабевллачу нехан иштта цӀераш а йохуш, оцу цӀерашца дозаделла долу оцу нохчийн матта, церан йолу уьйр-марзо, юкъаметтиг гойтуш яздина иштта охьа ду сан и дакъа. ТӀаккха кхин дакъа а ду сан иштта вай дахарехь, вай хӀусамашкахь муха лелабора и, хӀун маьӀне бу, муьлхачу маьӀне бара нохчийн мотт боху ойланаш еш. Масала, мехкарша йиш локху, юцуш ши чӀаба, вовшашна хестабеш къоналлин мур, Вайн меттан похӀма ду шен дагахь кхаба вайнехан иллеша къагийна нур. Товханахь ахьара тоьпаш а хоьртуш, буьйцура тхан бабас туьйранийн мотт. Нохчалла хестадеш, можахкахь йоькхуш, дадас лоьцура шаьлтана ботт. ТӀаккха иштта нохчийн къам а дукхахьолахь ламанца даьхна ду, кхаш лелош, цанаш хьокхуш, даьхний кхобуш, тӀаккха хьанал даьхна къам ду вай. ТӀаккха вай нехан мехкаш тӀе а ца летта, нехан мехкаш схьадаха а ца ихна, таханлерчу денахь а цуьнах дерг дуьззина маьӀне дилла, и лууш волу, цуьнан ойланаш еш, дахарехь, Ӏер дахарехь муха бара нохчийн мотт, муха дара цуьнан маьӀна ала лиънера суна, иштта йина ас цу хьокъехь ойланаш. Апарехь хи хьоьду кхохкар чу эгош, ахьара чам баржош гӀиттабо хӀур. Нохчийн мотт бадийна, берийн аз декош, хьархочу пурбанца тӀелета сур. Ӏуьйрена патарлахь хьозарчий ловзар, ани йист зарзина цӀий белла малх. Кесаршкахь бецахо йоьлча и ловсар, цу суьртийн вай маттахь лекха бу мах. Хьонхало хур-хур до латта дӀакерчош, гӀаргӀулийн къилбехьа йирзина жут. Кховсучу левсений шаьлтанаш яхчош, нохчийн мотт Ӏалур бац ца дуьллуш сурт. Нускална шат лакхдеш чапханаш Ӏоьхуш, суьйний дарц тийсуьйтуш терсмаймал тур. Дукъарца цӀийзар а тхьамастха цоьстуш, цу дешнех хилла ю вай меттан тӀум. Вижарца, гӀаттарца, садеӀар саццалц вайца бу эбелла вай наной мотт. Агана гӀожера упхане кхаччалц вай некъа накъост, вай меттан мотт. ТӀаккха нохчийн мотт нохчашна эшна Ӏаш бац, нохчийн маттах дозалла нохчий боцчара а дина, иза дуьненан маьӀ-маьӀнехь мехкашкахь бийцина. ТӀаккха и шуьйра бевзаш хилар, нохчийн къам шуьйра девзаш хилар, оцунах ойланаш ечохь аладелла суна иштта. Буьйцу и безачо муьлххачу махкахь, тулгӀено огучохь ГӀирмера берд, пайхамар воьссинчу сийлахьчу Маккахь, оьздачу къаьмнашца чӀагӀбечохь барт. ГӀиргӀазийн лаьмнашкахь, гӀалмакхахь буьйцу, Мисарахь, Хонкарахь лекха ду сий, гӀоби тӀехь хестабо ялташ а луьйсуш, БайтогӀехь ГӀойсухе боккхучохь суй. Ширачу заманахь кӀенташа бийций, Зайта цу Ших-Мирзас шовхала тойхь, Ади ва Сурхоша Мусосте цӀийца, Эвтархой Ахьмада лоьхкучохь дой. Таймин кӀант Бийболат Кавказа ломахь дӀакхехьнарг Мансура маршонан некъ, оьзда дош шаьлтанал мехала лоруш, дахар кӀуркӀманех вийлина чекх. Абузар вехира ца тарлуш кийра, Кундухов тептарш тӀехь кегийна гӀурт. Нохчийн мотт бӀарзбинчу Диарбикира гӀамаршкахь лайначу хӀиттадеш сурт. Дади-юрт ягийна, сийна цӀе тесна, дийначух ца дуьсуш цхьа маргӀал га. Сий дайна ца бийца Ӏожалла лехна, Айбикас Теркахе белла и дӀа. ТӀаккха иштта дахарехь, Ӏер дахарехь, юьртахь, чохь, хӀусамехь, иштта маьӀне лерина нохчийн мотт. Ткъа нохчийн мотт тӀемашкахь бийцина, тӀеман гӀуллакхаш, тӀаккха сийлахь боккху Даймохк тӀом болчу хенахь, оцу тӀамехь нохчаша тӀом барх лаьцна цу хьокъехь ойланаш йинера ас, уьш иштта хазо лиира суна ешархочунна. И бу и нохчийн мотт, дастам а хеташ, сийсазбан хьийзийнарг хиллачо лай, инзаре хийра мотт къепе а хеташ, вайн цӀийца хьу йоцуш хиллачу дай. Рейхстаган нартол тӀехь ницкъ кхаьчнарг бийца, моччахалш дихкина аз доцуш бу, еллачу Брест-гӀопа са дуьллуш кийра, херцаршлахь бистхилларг нохчийн мотт бу. ХӀетте а, генарчу Сибре кхаччалц Сталинан йовсарша белхийна и. Оьздачу йоӀа а кийра шен батталц къийлина, эхарта дӀабаьхьна и. ТӀаккха иштта вай дӀадигча, ГӀиргӀазехь, казахийн махкахь хилларг, лелларг, цигара дахарш дуьйцуш цхьа юкъ ю сан. Цигахь нохчийн меттан хӀун маьӀна дара, нохчийн мотт буьйцуш долу къам муха къам дара, и нохчийн мотт а, и лелош долчу къоман мел мах хадабора бохуш долчу хӀуманех ойланаш йира ас. ТӀаккха иштта Сибрехара цӀа дерза кечделлачу хенахь, цуьнах лаьцна цхьа мехала ойла а ю сан кху тӀехь. ТӀаккха иштта гӀиргӀазойн махкахь тхан дай баьхна хан ю иза. ХӀетахь цкъа нанас со кхо бутт ца хилла, чӀениг тӀе пӀелг таӀош хьаьстира бах, дерзина доьлуш а гуш, воьлуш со хилла, цӀа доьлху аьлла мотт бевзира бах. Суна ца хаьара цӀахь кешнаш дуйла, дайша сайн лелабой холхаза куй, нохчийн мотт сайн къоман ненан мотт буйла, бедарг кхерчара со буйла суй. Дай ларбеш къухдаьлла мадга ирзу, цӀе яйна товханахь шелъелла юкъ. Тозаркъий бӀо леташ мерцина герзо, махкахь а цӀе яхана коьжалга дукъ. ЖӀайхой кӀур ца тайна охкийна генаш, муш дукъахь берччаьлла лаьттийла поп. Куьпчийчу кӀудулчу дегаза Ӏенаш, Элмирзий Шовдано лоьхийла жоп. ТӀаккха нохчийн мотт дахарехь а буьйцу, нохчийн маттаца доттагӀалла а дуьйцу, безамаш а буьйцу, захалонаш а дуьйцу, тӀаккха дика товш долчу гӀуллакхаш юкъахь даима товш инзаре мехала хаза бека нохчийн мотт. ТӀаккха оццу хенахь нохчийн мотт тахана ледар буьйцуш хилар, ледар Ӏамош хилар, тӀаккха цуьнан грамматика хьокъехь цхьацца ойланаш йинера ас, иштта яздинера ас цигахь. Кхачош бац нохчийн мотт элпаш дӀаяздарх, легаршкахь дожарийн нисъяларх рагӀ, цӀоьмалгаш, дефисаш мет-метта яхкарх, диктантийн лакхара хадабарх мах. КӀеда хьаьрк дуьллу цкъа чӀогӀачу метта, цкъа буьллу кхо тӀадам, кхечанхьа шиъ. Нохчийн мотт бархӀ аз ду, ткъа элпаш 11, инзаре башха мотт ба а бу и. И бу и нохчийн мотт, совкъе а бу баьхнарг, шайн хийца бен ца хестор Ӏеминарг ла, абата мужалтал гена ца баьхнарг, Зайндин битинарг вуьсуш и цхьа. Тешац со цкъа вуьзнарг маца ца ло аьлча. Тешац со шозза шиъ ду аьлча бӀе. Дешин мах бепигал беза бу аьлча, нохчичо нохчийн мотт бу аьлча къе. Иштта баьхна-кх нохчийн мотт, нохчийн къоман лазамашший, тӀаккха сингаттамашший, къоман доккхадер а, къоман синтем буьйцуш, тайп-тайпана мукъамаш бина-кх нохчийн матто. ТӀаккха тайп-тайпана къизаллаш йиссина вай махка. ТӀаьххьара иштта и къиза бала боьссинчу хенахь, оцу доьхначу гӀуллакх юккъера, вай къам арадалар, сехьадала, паргӀатдалар, цуьнан хьокъехь йинера ас ойланаш. Иштта оцу хьокъехь эр дара ас. Юха а зуламна юсийна ворта, къизалла йоьссира оьхьа шен ант, бала тӀе къевкхича Ӏадийна корта, велира вай Дала азат дан кӀант. Мичкан тогӀечохь Деле болх белла, устазийн орцане кхайкхинарг бу. Халкъа шен доьхна дог делор ду аьлла, Ахьмада дуй биънарг нохчийн мотт бу. Хьовса вай цкъа мукъана нах санна даха, хазийра вай баьччас кхайкхама дош. ТӀом сацо гӀертац со, валла чекхбаккха, нохчийн мотт бахийта доккхадеш дог. Сесана, эвтара, эртана корта, Делера къинхетам боьссина мохк, доӀан къурдашца цкъа а ца деш кӀорда, Далла тӀе хьежабо вай нохчийн мотт. ТӀаккха нохчийн мотт тахана ледар буьйцу, язбан хаьа а ца хаьа ала йиш ю. ТӀаккха ишколаш шайн ницкъ кхочург деш йохку, институташ къахьоьгуш бу. Делахь дӀабийца ладоьгӀча, чӀогӀа кегабелла-кх нохчийн мотт. И бовзар, бийцар, яздар-м ирх охьа доьхна Ӏаьнна дӀадахана. Иштта оцун гӀайгӀанна, оцун ойланаш ечохь аьллера ас. Хьакъ долчу охӀлано сий-ларам хьаьшна, эмгар мотт базбаро хала йо йиш, йозанехь гӀалаташ дича ца даьшна, вас хуьлий ледадо цо бӀаьргех хиш. Нохчийн мотт магош бац бетта я хьекха, курхалчийн баннашкахь къийса цхьа цуьрг. Дастамчу хӀордакхий яьсса шок лекха, базар бертехь шен дӀакхийдо куьг. Магош бац дог дохо хьомсарчу ненан, эхь доцуш баа а къераниг дуй. Шен цӀарах лелачийн текх херцош нехан, некъана цу матто кхайкхадо хӀуй. Дахар чекхдолу дуьсуш вай охӀла, буьйцучохь соцуш бу дилхана мотт. Барам тӀехь Ӏуьллучух кӀеззиг йо ойла, барам кӀел хӀуьттучийн шайниг ю чот. Мекара Ӏалашо даржа тӀе лоьцуш, гӀиллакхаш бохчийна хӀиттийна гор, баьццарчу урдонех тайнигаш а оьцуш, дакъаза даьккхина вай къона чӀор. Нохчийн мотт теттина неӀаран кӀажа, ГӀажарийн куза тӀехь карийна тем, куьйга шен йоттазчо хьаналчух кӀара а, нохчийн мотт хӀиттабо харцонна теш. Шен боцчу сайрачу чамеш а хьоькхуш, севлигаш зорханна йоццушехь товш, хьаналчийн гӀелалла сонталлех окхуш бекочу вай маттом хӀуъа а лов. ТӀаккха иштта и гӀуллакх дийцинчул тӀаьхьа, хӀо замана дахарехь, вай ламасташкахь, вай дайша чӀагӀдеш лелийна долу, вайна довзуьйтуш, вайна Ӏамош, вайга схьакховдийна, дола делаш бохуш, схьаделла долчу ламастийн вай сий-тӀалам байар, тӀаккха духаршций, дааршций, леларций, къамелашций, вай йина ӀалагӀожа эр ду-кх ас. Оцунна ойланаш еш чӀогӀа дог Ӏийжа дан сан. Иштта аьллера ас оцу гӀуллакхах. ГӀиллакхаш зарзделла, хьесапаш аьрта, шайхаша бийцинарг кхаьчна те мур? Бехке вай дуй техьа богӀарна кхаьрдаш, вай маттахь цӀе йоцчу цамгаро гур? Сайташ, мобильникаш, антенийн баьрзнаш, атомний бӀешо ду зирх тосуш дерг. Керлачу дахаро нохчийн мотт зарзбеш, электрон керча йо къийзадеш лерг. Йилхана шеда кхаж, башлакха кӀужал, мичахь бу зуларца дӀатесна дин? Мичахь ю маьлхан-аьзнийн хих юзуш кӀудал? Интернет нускал ду, я ду и жин? Доьхка дац гӀовтала тӀаьмгаш ша лоьцуш, маьхьсешца хьоьжуш яц къулланехь буц. Маьрша ду даьстина гӀо ду юкъа оьхьуш, чаьрпазийн йийсарехь лечкъийна куц. Иштта и дахар, иштта и духарш, и даарш шайна тахана, шайн куьйге дирзина болчу кегийрашка, баккхийчаьрга, массаьрга ала лаьара суна. Ӏамабе нохчийн мотт, кӀентий, шен дуьххехь, бийцийша мехкарий ешцина чот. Мункаре, Накире эхарта дуьххьехь муха вай лур ду те хаттарна жоп? Кийрахь шен кхиавеш чӀогӀа хьо хьегна, хьуна ша гатдина шен мерза са, вузийна, вохвина, ховха куьг хьекхна, нана, ахь елхаяхь, ма къа ду хьан. ТӀаккха нохчийн мотт Ӏу воцуш ца бисина, нохчийн меттан Ӏилма а ду, тӀаккха дешар кхерчаш а бу, школаш ю, техникумаш, институташ, университеташ ю, Дала мукъалахь, Ӏамош а бу, безаш а бу, халкъана шен мотт эша а оьшу, дош а хета, тӀаккха бийца а хаьа. Аса цхьанхьа элира-кх, сайначул дика нохчийн мотт бийца хууш трактористаш а гина суна аьлла. ТӀаккха бакъ ду, и санна болу нах вай къоман дозалла, вай къоман зазаш а ду уьш. Иштта нахана юкъа нисвелчи, со кӀегар а хуьлий, юха а волий, сайн къамел сацадой, Ӏад Ӏаш меттиг а нисъелла сан. Оццул беза халкъана мотт. ТӀаккха дечо дола а до цуьнан. Тахана вай метта дола деш нах бу, тӀаккха вай республикан куьйгалхо Рамзана указца 23-гӀа апрель нохчийн меттан де а кхайкхийна, тӀаккха оцу денна хьалха а, тӀаьхьа а белхаш беш, тӀаккха тидам беш, оцу нохчийн меттан дола Ӏуналла деш нах бу вай. Тахана паччахьо ша техкош ага, назбарш тӀе биллина вай ненан мотт, гӀуш лакхе баьккхина дуьненна сега, мехка а нана ша хиллачу мотт. Рамзан тергамо ирзада бина, спутникан некъашца бетта цо тӀам, бийца и хьаьгна ду, бӀаьрга цӀа гина, зазашлахь мел даьхна дуьненан къам. Иштта вай махкахошка, цӀахь а, арахь а болчу махкахошка, нохчийн мотт безаш, бевзаш болчу нохчашка, дуьххьара аганна чохь шена мотт Ӏемачу хенахь, ша нана аьлла, ша вистхилла долу дош, нохчийн меттан дош, и мотт, и дош лардаре кхойкху ас массо а. ТӀаккха вай цӀахь, шен махкахь, шен юьртахь бен ма-дарра, вайна ма-лаъара и хуьлийла дац. ЦӀахь дика ларбо нохчийн мотт, Ӏилма а цӀахь шен махкахь ду. Цундела, йижарий, вежарий, тептарш а ца кегош, весаш а дӀаяхий, ял йоцу шай. Дуьнен тӀехь даьржина дегнаш а декхош, хьомсарчу дебаьрче цӀа гулло вай. Иштта кхайкхам бу-кх сан нохчашка, нохчийн мотт буьйцучу, и безачу нахе. Бакъду, хӀокху поэмица иштта дерзо дагахь вара со, делахь кхин цхьа байт деша лаьара суна, ас ма-аллара, сан ойланаш ястар, сайн дуьнене хьежар, дуьненах, маттах, халкъах, къомах айса еш йолу ойланаш прозехь йийцар, иза жимма шарделла суна, цундела сан арайолу книжкаш прозехь ю. ТӀаккха «Турций хутор зажигает звёзды» аьлла цхьа киншка ю сан оьрсийн маттахь. Оцу тӀехь аса зорба де яьккхина, «Винчу юьртана» аьлла цхьа байт яра, иза йовзийта лаьа суна. «Винчу юьртана». Вина юрт, сайн сина марзо, ас сайн мара къевлина, накха цуьнан некхе берзош, дега пхенаш хӀиттина. Лаьа верза винчу декъа, гӀайгӀа юьрта кийрахь ла, маьлха йохо шимма екъа цхьаьна мийла беттаса. Хьаша вусса дуьхьал отий, тӀуртӀий баьрчехь хӀоттадан, халкъан ирсе сатийсинчу тозар къийна хастам бан. Къинхьегамца беркат дезна, тутар вийца тӀаьхьешна, гӀиллакх хазачу алатуца ялсамане лаца некъ. Вуьжуш цаьрца ага декъа, малик дуссуш гӀенах ган. Ӏуьйре гӀоттуш тхиш ца лепа, маьлха жовхӀарш лехьа дан. Дечиг пондар некхехь къовла, иллехь беко ненан мотт, мерзех ледош дега къулла, мийла шовда мехкан мутт. Юьртахь ловзар гулде мукъам, седарчашлахь баьржаш ган, нускал далош нохчийн тойнехь буьхьар хелхарх тамаш бан. Юьртан ирсах симпха буцуш, вехаш воцург токхе вац. Кхиънарг лаьмнийн йоза доьшуш, царех ваьлча мегаш вац. Иштта оцу тӀаьхьаре оцу беа могӀан чу диллинарг: юрт, лам, мохк, цуьнан халкъ дезаш. Айса гулйинчу оцу ойланаш тӀехь кхоьллина могӀанаш иштта ду сан, цу тӀехь дерзуьйту ас. Марша Ӏойла, Ӏодика йойла, ладогӀарна баркалла.